Peb tuaj tua nkawj na. Vov hav zoov tua nkawj noj si na. Nkawj sub dub dub nyob tim no na. Lub no ntag. Tsaug lauj. Tsaug tag sub dhau ntawd mus le. Tsaug ntsuab qab, tshaj ntsuab qab ne. Rov qab tua, rov qab tua. Rov qab tua ib neeg. Tua, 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 tua. Rov qab tua ib neeg. Sub tim no ntag, tua txog ib. Koj tua koj tsis tua saum ntej, koj tua hauv lub qab hnub qes es. Tua sub ntawd tas na, rov qab los tua ib sub tim no thiab. Yog na, sawv daws tuaj mus tua nkawj. Li txawv thiab. Qhov no peb tuaj tua nkawj na, nej saib peb tua nkawj zoo li cas os. Peb xub nkawj siab npaum cas na. Lov siav nkawj xwb. Hov tias, txaus xwb, nqa xub tab, nqa neej nqa tshuaj txhoom xwb. Ua nyuag mus kawg na. Nqa koob thaij thiab. Peb yuav tua tag peb cov paaj os. Tus sab ntav xwb. Loj, kuam loj. Peb tsis nqa peb tsam tuaj thiab. Peb tua xub niam qis luaj xub no thiab, tiam sis peb tua tag mas, peb tua tag mas tuaj mas peb muaj cov tshuaj, peb ntub xub tag lawv tuaj peb muaj cov tshuaj rau lawv mas lawv khiav os. Npaj tua xwb. Sub ne, mas peb li na ntxav txog tag ka. Mus xaus mas tsis ho thaib, mus xaus mas tsis ho thaib lawm, tuaj tua li tua las. Mus thaib a. Tsis thaib ne. Tuaj xaus tsis thaib, tsis thaib lawm. Dawb paug tim ko na, tab sis mas tua tsis tau tau. Thaib lawm, tua no yeej thaib, tua xaus yeej thaib os. Thaib os. Tam no ces peb tuaj tua nkawj tab hmo ntuj lawm. Hmo ntuj yeej tsis pom dab tsi li. Tsis pom dab tsi li. Peb tab tom txiav cov no xyoob lawm, peb tab tom yuav hlawv lawm. Ntxav tab tom txiav xyoob yuav no. Nkawd puas xauv, puas xauv dub nciab saum no. Zoo kov kawg. Yuav tsis paub thiab mas yuav lam kov thiab. Kov tsis tau. Ib kawg na. Nyob puag saum ub lawm. Dub nciab xwb. Ib co nyob tim no na. Tab tom muab na. Ha, puag tim no. Kuv mam tuaj txais. Yawg tias yawg yuav teeb mus tawm tsooj no. Kuv mam li tuaj txais na, yog ntau na. Ntau ces kuv mam tuaj txais os. Qhov tsis qab rau muaj tsis mus xauv mas. Puas tas? Ua, kuv hnov tus quaj quaj no na. Rau nroog no mus na. Ntawm no na, txoj kev. Xauv na, tsis pom, xauv na. Dub nciab xwb. Ib no tshaw tau tawm, muaj ob tug. Lub hli los kuj tsis zoo kawg thiab. Cov ko cov puas tas kuv kaus ntag, cov xub ko na. Kuv nyob no tos lawv, lawv los kuv txais na. Txom dawb vog dawb vog ko na kwv tij na. Cov npais npais yus thas ces kuv li xwb na. Muaj lub pov tias tsis lam kawg na, ob txiv ntxawm na nyob ntawd na, dab laug thiab kuv txiv na. Cov yawg, tam sim no ces muab tau los rau tsev na. Ua tab mas nyuaj siab pem doos no ces kaj siab ua tsev xwb. Muab tau ntau tas tas ne, puv zoo tas tas. Muaj ntau heev na, cov no puv zoo kawg. Cov no na. Tso tsev na. Tiav no na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim daim na. Muaj ib daim, cuaj daim ntawd, daim ntawd tsis muaj. Thaum kws ua tiav no na, muab de tag no na, no na, nkauj ntxawm na, lawv hais tias muaj cov nkauj ntxawm thiab muaj huab tais thiab muaj huas twm thiab no na. Tus no ntshe yog huas twm os, ho cov no mas yog cov no na. Ob me ntsa, cov kws no na, cov kws li tus no mas yog nkauj ntxawm. Cov li no yog niag qhev noj rau plab zais xwb. Lawv muab laim cov niag qhev noj rau plab zais no los peb yuav muab xaiv. Pab no na. Pab no. Tiav lawm. Cov no tom tib vau ne. Ib tsis ua nkees noj, tej ua mus ua. Yog ib tsis tej noj, noj kam noj laus no. Noj ntau ua zus. Cov nkawj peb ua tau siav ces li no na, sab tom noj na, ntsog kua txob. Ib yam li lawv hais pom yog tias tsis tau tau nqaij nas, koj txawj noj, koj txawj liab noj ces txhob txwm maj tuag no. Yog nej cov tsis tau noj mus no mas tsis txhob txawm maj tag kis cia siab, tsis txhob txawm maj mus dai tuag na. Zaj movie uas mus tua nkawj ces los xaus li no xwb, ua tsaug na.